Kardom Karbi Anglong. Pini do ke alo non kimi lun kanarjan. Hunmilan Cinema Production pen kebonda pon lun kanarjan. Non Malom Asami. Labangso lun kanarjan along chepajan abangpi mate actress amen ke lalo Mousumi Bora, alangli ke Dance Karbi Anglong Dance Season 5 along kechengsi anong-e kehaidun abangpi lo. Alangliphan sitame ilitum labangso lun kanarjan along alangli chepajan the-ik longji. Lapen labangso lun kanarjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Kiridon Kramsa, alangli sitame Dance Karbi Anglong Dance Season 3 along first runner up kehai-ik abangpi lo. Alangliphan sitame ilitum labangso lun kanarjan along alangli chepajan the-ik longji. Lapen labangso lun kanarjan along kekan kethandun abangphu amen ke lalo Chinthong Kiri Bey, alangli sitame Dance Karbi Anglong Dance Season 3 along second runner up kehaidun-ik abangphu-ik lo. Labangso lun kanarjan aphan mohor krenepdun mate editor abangphu amen ke lalo Surjit Chetty, alanglisi labangso lun kanarjan along ke mohor krenepdun-ik abangphu-ik lo. Labangso lun kanarjan along producer abangphu amen ke lalo Holiram Timung. Labangso lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Hunmilan Cinema Production YouTube channel along ilitum langlong-ik daprangpo. Lasi nangtum labangso a channel along huri dam-ik tha. Mesen mesen lun kanarjan mate video album kelang mesen do-ik-o. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non namse tangklong a video mate actor actress video lang-ik verete, nangtum hensek channel husen sarkap-ik non, lapen like nangpidun-ik non, lapen comment nangtok yang pining non. Pini video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.